G'uiˬsha haꞈ ve pa taw, a naˍ lonˉ gaˬ la leh a naˍ lonˉ tawˆ la htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw hpehꞈ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hk'oˆ leh, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ha lehˬ a k'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh k'awꞈ jiˆ laˬ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ a hkaw a g'a ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la hpehꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh chehˇ a htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ lo maˇ k'oˆ le, aˉ hk'aw chehˇ htaˇ, zuhꞈ htaˇ mui htaˇ maˇ k'oˆ, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon bon g'a lawˬ daꞈ le. Chehˇ sha cawˬ sha ve hk'a biˇ g'a leh G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ laˇ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon g'a lawˬ daꞈ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkui pui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve, leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ law. Nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a leh nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a leh Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve, haꞈ yuˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ hpehꞈ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le. A naˬ chi ve teˇ ceuˬ tawˆ la laˇ ve pa taw leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ geh chehˇ tuˬ ve kaꞈ haˍ ve, mawˬ daꞈ tuˬ ve kaꞈ haˍ ve, leuˉ chaw hkawˇ leuˉ leh shu k'oˆ a ve hk'e maˇ te ve chaw law k'o hk'e leh, luˬ ve sheˆ ve kaꞈ g'a ve chaw maˇ oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon awˬ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ tawˆ la. K'oˆ gaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh, kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, a naˬ chi ve tawˆ la laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ geh teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ ca guiˇ maˇ gaˬ ve ceh kaꞈ tiˉ maˇ heˆ. Chaw oˇ k'ai maˇ hpehꞈ laˇ ve pa taw leh, mawˇ hawˇ caˇ ve maˇ k'oˆ, taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te ve maˇ k'oˆ, le, hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ le, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ, chi hk'e le ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ g'aˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ tiˉ pehˍ suh ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ peuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le? Chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ le? Kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo, hpehꞈ bawˬ jaˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ ve le? Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ laˬ htaˇ, awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ hk'a ceh ceh k'oˆ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Htaiˇ ve leh Laˇ hoˍ ve chi peu daꞈ ve law le. Nawˬ hui kaˇ laˇ ve g'aw g'a law k'o kaꞈ kaˇ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ca nyi a nyi le. Liꞈ hpu chi yuˬ tawˆ a ve peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve law. Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ moˍ le le teˇ chaw ceuˬ le le, 12 chaw ceuˬ ve awˬ hk'aw le, teˇ moˍ le le teˇ chaw ceuˬ le le, haˉ kuiˬ deh kuiˬ awˬ ti awˬ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve haˉ kuiˬ faˍ la oˇ ve bon yehˬ hpawˇ tiˉ hpfuhˆ k'oˆ ve mehˍ le. Oˇ hk'e k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Laˇ hoˍ ve hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ law. Haˉ kuiˬ faˍ la mehˆ hpfuhˆ ve awˬ k'aw ji ve bon yehˬ aˉ po k'o hpawˇ tiˉ hpfuhˆ tehꞈ chi hk'e k'oˆ a ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, a naˍ lonˉ tawˆ la laˇ ve pa taw leh, a naˍ lonˉ chi ve htaꞈ g'aˇ tuˬ, a naˍ lonˉ chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ beuˬ naˆ tsuhˇ k'awꞈ te tawˆ ve yoˬ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te ve, mawꞈ k'aw a suh peh hoˆ ve maˇ heˆ kaꞈ, chaw paˆ geh suh maˇ k'ai ve te leh, a shu awˬ taw yawˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, chi ve chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ le. Taˇ te k'oˆ ve le mehˆ mehˍ laˇ. Naˍ taˍ yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve leh, a naˍ maˇ heˆ ve mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ nyi ma maˇ sha leh, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ maˇ yaꞈ daꞈ tuˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ leh naˆ tsuhˇ g'aˇ hteꞈ veuˬ leh mvuhˇmiˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve baˆ jehˇ mvuhˇmiˬ ve hpu k'awꞈ teh laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ naˆ veuˬ naˆ shiˍ vuiˬ tuˬ ve, laꞈ caˉ vuiˬ tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ teh maˇ laˇ ve pa taw leh, hk'a cawˇ cawˇ hpawnˬ daꞈ kuiˬ kaꞈ deˇ daꞈ ve hk'a caweh caweh k'ai ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ htoꞈ ma te naˆ meuꞈ naˆ shiˍ vuiˬ te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve. Chi hk'e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ le, yawˇ mvuhˇmiˬ hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ shu maˇ g'a yaꞈ tuˬ ve, naˆ shiˍ lonˉ te teh ve, lehˬ haw loꞈ k'oˍ lonˉ sha hpawˇ lonˉ te teh ve, maꞈ te tuˬ ve laꞈ caˉ laꞈ hk'eu gu teh ve, shaˍ leuˉ leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi hk'e te gu teh leh, htehꞈ g'a kaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ a te chehˇ ve le. Leh k'o Kaˇlaˇ pawˍ leh Kaˇlaˇ ca ga te law k'o, Kaˇlaˇ kaꞈ vaˇ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve a. Chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ naˆ meuꞈ naˆ shiˍ te teh leh nawˬ laˬ laˇ k'o ngaˬ vaˇ k'o, nawˬ ngaˬ g'aˇ tuˬ ve tehꞈ chi hk'e dawˇ leh cawˇ caˇ leh te chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to ponˬ tuˬ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve k'o, chaw yaˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh te chehˇ taˇ te maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh nyi a nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha aˉ po k'o yehˬ te chehˇ tcuh ve chaw, mehˆ hpfuhˇ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 chaw ceuˬ ve aˉ po k'o, Faˍlaˍteˍ htaˇ yawˇ hui ve aˉ po k'o mehˆ hpfuhˇ yehˬ miˉ hpeꞈ chi bon yehˬ hpawˇ tiˉ hpfuhˆ ve k'o, le aˉ po k'o bon yehˬ hpawˇ tiˉ hpfuhˆ ve, oˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ maˇ hpfuhˆ mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ paˇ maˇ hpfuhˆ k'ai k'oˆ gaˇ ve, haˍ naˇ hkawˇ haˍ hpaˇ hpaˇ le, bon yehˬ hpawˇ, G'uiˬsha ve aˉ po k'o bon yehˬ awˬ k'aw ji teh ve hpawˇ yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ mehˆ hpfuhˇ yehˬ yehˬ miˉ mehˆ hpfuhˇ chi bon yehˬ hpawˇ tiˉ hpfuhˆ peuˬ ve k'o, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ca bawˆ yuˬ ve tuˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui tawˆ la laˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui a shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ leh anˇ tuˬ te ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ leh ca tawˍ la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'aˇ ve sho ve, chi hk'e le ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw choˬ kaˬ lo oˇ kaˬ lo gaˬ la k'oˆ laˇ law k'o, oˇ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw g'aˇ hteꞈ hkiˉ ve k'o, g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ ve, chi hk'e ve pa taw leh hk'aˬ hk'e ceh ceh te le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ law k'o, hkui leh, le yawˇ ve mawꞈ k'aw yawˇ tawˇ yaw leh hpehꞈ puiˉ ve Baˍlaˍ le, Baˍlaˍ, Baˍlehˆ Baˍlaˍ ca veu laˇ leh awˬ hkui tcuh ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hkui pehˍ tcuh ve chaw ceuˬ mvuhˇ ve aꞈ, nawˬ mvuhˇ ve aꞈ hkui pehˍ g'a law k'o, mvuhˇmiˬ teˇ hkuˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh, chaw oˇ ve hpaˇ kuˬ laˇ ve awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve hpaˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o, chi hk'e hpehꞈ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hkui pehˍ laˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ laˇ, mvuhˇ luˬ suh sheˆ suh piˇ, oˇ hk'e te laˇ k'o, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ chi teˇ hkuˇ maˇ heˆ k'o mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ ve chi chaw chi hk'e le ve kaꞈ ca leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hkui pehˍ la tcuh ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, hkui paˍ oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ laˬ leh hkui laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te hkui laˇ kaꞈ bon naꞈ hkawˇ tiˉ tawˆ la ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkui laˇ kaꞈ hkui maˇ laˬ k'o, bon naꞈ hkawˇ tiˉ tawˆ la ve. Awˬ leh meuˇ chaw oˇ ve hpaˇ hkui maˇ g'a leh hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Te maˇ g'a law, chi G'uiˬsha ve chaw leh, hk'e ngaˬ kaꞈ ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'e le hpehꞈ la tcuh sheˍ hpaˇ chi kaꞈ G'uiˬsha leh, yawˇ ve chaw ngaˬ hkui maˇ g'a law. Nawˬ chaw mawˇ ve te luˬ te sheˆ gaˇ k'o, ngaˬ awˬ hk'aˇ piˇ laˇ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ k'oˆ leh, chaw oˇ ve hpaˇ dawˇ hk'aˇ piˇ ve le. Nawˬ ve chaw mawˇ ve htaꞈ heuˆ tcuh, mawˇ ve chaw nawˬ htaꞈ ca heuˆ daꞈ laˇ. Hk'e te leh mawˇ ve chaw nawˬ geh laˬ k'o, nawˬ ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh le. Oˇ hk'e te laˇ law k'o, mawˇ ve G'uiˬsha te luˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh dawˇ hk'aˇ hk'e te piˇ a leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve chi hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ ve mvuhˇmiˬ chaw heuˆ leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ciˍ yaˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw ve teˇ g'aˇ yawˇ hkui maˇ g'a leh, hk'e k'oˆ gaˇ ve a, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e te tawˆ la ve htaꞈ shu dawˇ haˍ ve, shu kawˆ ve, shu hkiˉ ve, shu caˇ ve, tiˇ pehˍ gaˇ ve, maˇ cawˬ tcuh gaˇ ve, yaꞈ nyi chi hk'a gaˬ kaꞈ le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shu caˇ jaˇ chehˇ ve, maˇ cawˬ tcuh gaˇ ve, dawˇ haˍ ve, kawˆ tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, shu ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca hiˉ yuˬ e te ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ chaw chi aꞈ kuiˬ oˇ kaˬ lo yawˇ ca bawˆ yuˬ e te leh k'ai chehˇ ve, k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ, nawˬ aˉ hk'aw chaw hk'awˇ ca te la k'oˆ law k'o, oˇ awˬ yaꞈ k'aw k'aˇ ceh laˬ chehˇ a htaˇ kaꞈ nawˬ shiˍ law k'o, hk'aˬ kaꞈ gaˬ la ve nawˬ shiˍ law k'o, nawˬ aˉ hk'aw maˇ gaˬ la tuˬ nawˬ te ve k'o. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ ca yuˬ la tuˬ tehꞈ yawˇ hui shiˍ ve k'o, chi pa taw leh oˇ heh puiˉ hk'aw ceh laˬ htaˇ k'o, yaꞈ k'aw juˇ laˬ chaˇ ceh kaꞈ yawˇ hui te mehˍ te cuˉ te luˬ te sheˆ cawˇ ve k'o ma Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a le. Hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cawˬ kawˆ tuˬ ve yawˇ hui awˬ pon chi hk'e ceh ceh cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve, g'a faˍ cawˇ ve. Hk'e law k'o haˉ kuiˬ deh kuiˬ gaˬ laˇ k'o kaꞈ, Saˍtiˍriˍ shaw paˍ le, hk'a dehꞈ ca leh hk'a dehꞈ shaw leh mvuhˇ awˬ jaˇ hk'a dehꞈ nyi leh hk'a dehꞈ shaw. Hk'e law k'o haˉ ve chaw kaꞈ, hk'aˆ kaꞈ, yehˬ kaꞈ naˉ yawˇ te chehˇ ve te haˉ ve Faˍlaˍtiˆ kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'o teˇ geh teˇ pfuhˇ leh g'uˇ suhˍ paˇ k'o oˇ caˇ paˍ laˬ kuiˬ paˇ awˬ nyi a leh, le, nawˬ paˇ laˬ laˇ k'o caˇ paˍ laˬ law mehˍ chaw paˇ k'oˆ leh g'a ga vaˇ tuˬ ve, hk'aˬ paˇ laˬ laˇ k'o chaw paˇ g'a ga vaˇ tuˬ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ geh pfuhˇ a leh mehˆ hpfuhˇ chaw oˇ htaꞈ paˇ hpfuhˆ tawˆ cawˇ ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ hpaw la chehˇ ve, yawˇ hui laˬ chehˇ ve chi hk'e leh shu mvuhˇmiˬ ca hiˉ te ve shu kaꞈ shiˍ leh shu kaꞈ kawˆ jaˇ chehˇ ve. Hk'e k'o yawˇ hui a shu ca te luˬ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aiꞈ le awˬ htaiꞈ mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'e leh hk'awꞈ nawˉ paˇ shu paˇ k'awꞈ pfuhˇ a, caˇ paˍ paˇ k'awꞈ pfuhˇ a leh mehˆ hpfuhˇ k'o awˬ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ geh ca k'awꞈ nyi peuˬ a k'oˆ ve chi chaw te tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Hpuiˇ moˍ lonˉ laˬ leh nawˬ aꞈ chiꞈ g'a te chehˇ ve aˬ. Nawˬ chi hpuiˇ aꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ nyi nyi te leh hk'awꞈ nawˉ hpuiˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ piˇ leh hk'e ca te boˆ hk'e k'ai te le. Hpuiˇ chiꞈ keu ve ceˇ yoˬ naꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve, mehˆ hpfuhˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ hpfuhˆ tawˆ cawˇ ve chaw maˇ k'awꞈ hpfuhˆ leh hk'awꞈ nawˉ paˇ chi caˇ paˍ paˇ k'awꞈ hpfuhˆ peu leh mehˆ hpfuhˇ k'o hk'e leh, aˉ po k'o bon yehˬ paˇ hpfuhˆ te ve G'uiˬsha chi hk'e te k'oˆ piˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca k'oˆ laˇ ve law k'o, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ hpfuhˆ leh hk'aˬ paˇ awˬ tawˍ law k'o chi paˇ, hk'aˬ paˇ laˬ tuˬ law k'o chi paˇ tawˍ cawˇ ve chi ve teˇ hkui hk'e le yoˬ. A naˍ lonˉ cawˬ ve a pa taw, a naˍ lonˉ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve, a naˍ lonˉ chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ ve hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Vaˆ shiˍ cawˬ k'oˆ law k'o, vaˆ shiˍ haˆ juˆ cawˇ ve le. Juˆ a leh suh kaꞈ yaꞈ piˇ, shu suh kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ maˇ suh k'o, a naˍ chi htaꞈ ponˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Chaw ve awˬ liˇ oˇ hk'e te cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e te cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Yawˇ htaꞈ ca te luˬ ca te sheˆ la ve chaw htaꞈ yawˇ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ, yawˇ hui vaˇ g'a tuˬ, yawˇ hui faˍ g'a tuˬ awˬ pon mehˆ hpfuhˇ chi awˬ hk'e leh caˇ paˍ paˇ hpfuhˆ leh laˬ kuiˬ pawˆ nyi leh awˬ faˍ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ aˉ po k'o hk'a te chehˇ ve, yawˇ hui ve aˉ po k'o mehˆ hpfuhˇ yehˬ miˉ hpeꞈ bon yehˬ pawˆ ve, aˉ po k'o bon yehˬ pawˆ tiˉ hpfuhˆ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi hk'e te piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ law k'o teˇ ceuˬ le le te maˇ g'a. Chaw yaˇ hk'aˬ hk'e ma cawˇ caˇ leh hk'aˬ hk'e te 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 a htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha leh maˇ ga laˇ k'o a hk'e le hpehꞈ ve. Chiˇ mvuh ve liꞈ 127 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yehˬ te paˍ yehˬ hk'aˬ ma te htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ ve law k'o le, G'uiˬsha maˇ te taˍ ve law k'o hk'e leh te shehˍ hpaˇ hk'aˬ na maˇ te htawˇ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve k'o, venˇ aꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ shaw shehˍ hpaˇ hk'aˬ ma shaw htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha leh maˇ shaw taˍ laˇ law k'o a hk'e le hpehꞈ ve k'o, chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e te maˍ chehˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw-oˬ, nawˬ ve canˇ paˍ nawˬ kawˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve canˇ paˍ awˬ pon nawˬ dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ dawˇ haˍ tuˬ ve chaw nawˬ G'uiˬsha leuˆ la ve a ceh nawˬ dawˇ haˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ G'uiˬsha hpawˇ hpfuhˆ a leh, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ G'uiˬsha nyi a leh, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ ve, G'uiˬsha jehˇ tcuh laˇ ve hk'aˇ suh ceh nawˬ jehˇ nawˬ k'ai tehꞈ G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, chi hk'e maˍ piˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o aˉ po k'o bon yehˬ oˇ ve chiˇ aꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ po k'o oˇ ve hk'oˆ laˬ ve. Taˇ vaˇ k'o moˍ hkuiˉ dawˇ, taˇ hkuiˉ k'o aˬ miˍ hkuiˉ dawˇ. K'ai leh jehˇ kuiˬ awˬ ti gaˬ laˇ k'o, moˍ hkuiˉ dawˇ ve jehˇ a laˇ law k'o, oˇ kaˬ lo g'a jehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi. Moˍ hkuiˉ dawˇ ve tu a laˇ k'ai a laˇ k'o, mawˇ hk'a peuˬ hpaˆ doˆ leh g'a k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi. Hk'e law k'o awˬ hk'e leh, teˇ nyi ceh tiˉ, teˇ shiˉ ceh tiˉ g'a jehˇ sheˍ kaꞈ, hk'aˬ hk'e chi hk'e maˇ teh taˆ e kaꞈ, moˍ hkuiˉ dawˇ ve leh chi a laˇ law k'o, aˉ po k'o bon yehˬ hk'oˆ taˆ e laˇ k'o, chi taˆ laˇ k'o, yawˇ kaꞈ mawˇ g'a g'awˆ doˆ leh g'a k'ai ve k'o, taˇ te sheˍ, maˇ hpehꞈ sheˍ, chaw chehˇ gaˇ jaˇ sheˍ, chaw pehˬ jaˇ sheˍ ca k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Taˇ k'ai laˇ sheˍ, ngaˬ maˇ hpaw sheˍ, ngaˬ maˇ gu hehˇ g'a sheˍ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Aˉ po k'o bon yehˬ oˇ ve hk'oˆ moˍ chi a laˇ k'o, teˇ G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve a, nawˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'e leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh na leh ngaˬ haꞈ ceh nyi a leh, ngaˬ te tcuh laˇ ve htaꞈ te le. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui dawˇ a leh nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui ponˬ g'a tuˬ ve te ve maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e te maˍ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ ve awˬ yanˇ chi hk'e le ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ G'uiˬsha hpawˇ g'aˇ hteꞈ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo hkui tcuhˉ g'aˇ hteꞈ teh cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha geh lo hkui tcuhˉ g'aˇ hteꞈ teh cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ ca k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai law k'o, Suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ga piˇ leh chehˇ sha cawˬ sha laˇ k'o, G'uiˬsha leuˆ leh mehˆ hpfuhˇ G'uiˬsha hpawˇ maˇ hpfuhˆ k'o, yawˇ hui ve nyi hk'aˇ suh yawˇ hui pehˬ yawˇ hui te gaˇ ve hpawˇ te k'ai sheˍ ve G'uiˬsha leuˆ a ve. Oˇ hk'e te laˇ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ a hkaw anˬ piˇ a leh yawˇ hui htaꞈ ca bawˆ la ve. Yawˇ hui htaꞈ ca bawˆ la k'o, yawˇ hui htaꞈ g'aˇ k'o, yawˇ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ ve fawˉ mehˍ ve 20 hk'awꞈ 30 hk'awꞈ le. Oˇ hk'e te laˇ k'o, teˇ pawˆ oˇ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ te maˇ g'a kawˆ jaˇ, caˇ paˍ chi, caˇ paˍ chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ ga laˇ k'o leh mehˆ hpfuhˇ leh G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ a law k'o, G'uiˬsha chi suhˉ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve k'o, Shaˍshuˍ hk'e ve le awˬ meh maˇ daꞈ, Giˇdoˍ hk'e ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ paˍ chi hk'e ve piˇ a leh, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve. Yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ leh, oˇ G'uiˬsha ga laˇ law mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ k'awꞈ chehˇ k'o k'awꞈ leuˆ ve teˇ pawˆ, G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ leh, G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ te k'ai laˇ leh, yawˇ hui dawˇ a hk'e le k'awꞈ te k'ai laˇ, teˇ pawˆ teˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ laˬ leh yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ciˍ yaꞈ ve fawˉ mehˍ ve le. G'uiˬsha leuˆ k'ai laˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ g'a leh chehˇ ve hk'aˬ ma chehˇ daꞈ hk'aˬ ma te g'a k'oˆ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve. G'uiˬsha maˇ leuˆ leh G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ a laˇ k'o, G'uiˬsha chi yawˇ hui ga piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ te a ve laˇ ve lonˉ cawˬ le. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ leh, co mvuhˇ hpyawˬ oˇ ve poˬ hpui poˬ laˬ kaꞈ chehˇ leh awˬ ha htawnˍ peuˬ a laˇ kaꞈ oˇ ve mawˬ ve k'oˆ le, ดาวเทียม hk'aw chehˇ leh htawnˍ a laˇ kaꞈ awˬ ha laˇ ve k'awꞈ ve oˇ ve mawˬ ve k'o, shaˍ laˇ. Hehˆ paˍ laˇ ve lonˉ oˇ ve te g'a leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ caˇ paˍ maˇ cawˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ caˇ paˍ loꞈ la maˇ g'a taˍ dawˇ leh, peuˇ nyi ma uiˍ chehˇ ve. Laˇ ve lonˉ oˇ ve te peuˬ a leh, te peuˬ a hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve mvuhˇmiˬ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ le, shu ve laꞈ sheh awˬ hk'aw loꞈ e. Laˇ ve lonˉ te tehꞈ awˬ ceuˬ pawˆ lehˬ, shu ca vaˇ la paˍ maˇ cuˬ, shu ca vaˇ la maˇ g'a dawˇ leh, maˇ faˍ maˇ liˉ te chehˇ ve shu, cuˇ yiˍ k'awꞈ k'awꞈ te awˬ leh meuˇ Laˇ ve kaꞈ maˇ dawˇ paˇ paˇ loꞈ la leh hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ g'a ve k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ ma cawˇ caˇ leh hk'aˬ ma te kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o hk'aˬ hui te kaꞈ a hk'e liˇ ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve, miˬguiˬ chi G'uiˬsha te hpanˍ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha uˉ peunˍ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha chiˇ nyi leh, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te cawˇ ve. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te cawˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na cawˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ law k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve k'oˆ chi ngaˬ hui g'a tuˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh hk'aˬ ma te kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ htaˇ ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ le. Teˇ haˉ awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hawˉ lo k'oˍ ciˇ k'ai tcuh leh, yawˇ tehꞈ shaˉ awˬ chehˇ leh, yawˇ geh bon hkawˇ na la ve a k'awꞈ e tcuh ve. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ bon lawˬ peuˬ leh taˇ hkuiˇ awˬ laꞈ g'awˇ geh yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve. Awˬ laꞈ g'awˇ hawˉ lo k'oˍ ciˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw lo g'a hpfuhˇ ve le. Dawˇ haˍ la ve naˉ, iˉ hawˉ lo k'oˍ iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e la ve hkiˉ ve. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi iˉ kaˆ hk'aw yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ geh. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ dawˇ haˍ tuˬ ve haꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ oˇ kaˬ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve. Oˇ kaˬ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh, haw loꞈ k'oˍ paˇ awˬ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ law tehꞈ shiˍ la leh Peˍtruˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ yonˍ law k'o ngaˬ kaꞈ nawˬ geh yaꞈ k'aw juˇ laˬ tcuh. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˬ-oꞈ. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˬ-oꞈ k'oˆ ve pa taw leh Peˍtruˆ chi kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ nyi leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve. Nyiˇ piˍ shehˆ piˍ juˇ g'a ve k'oˆ mehˍ le Liꞈ hpu hk'aw. Teˇ taw juˇ k'ai g'a leh a, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ chiˇ nyi leh, awˬ jaˇ awˬ ji iˉ kaˆ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ nyi la teˇ htaˇ, oˇ htoꞈ ma ngaˬ te ma iˉ kaˆ hk'aw yaꞈ k'aw juˇ g'a la, yawˇ hkiˉ laˇ ve teˇ htaˇ teˇ hk'e te iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ sheˍ ve le. Teˇ cawˬ haˉ laꞈ sheh che leh ga laˇ-oˆ Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ yawˇ ve laꞈ sheh k'awꞈ g'awˬ taˆ piˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ ceh chiˇ nyi htaˇ k'o iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai g'a ve, hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ Peˍtruˆ hpehꞈ k'ai tuˬ te g'a ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te piˇ g'a ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ paˇ awˬ kui awˬ jaˇ awˬ ji hpehꞈ chehˇ ve taˇ nyi, awˬ moˆ k'o hk'e hpehꞈ chehˇ, oˇ k'o hk'e hpehꞈ chehˇ k'oˆ leh, oˇ ceuˬ oˇ hk'e le ve ceh ngaˬ hui nyi ma ca luˬ chehˇ leh ngaˬ hui ca dawˇ kawˆ chehˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ luˬ ve sheˆ ve geh ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ aˉ po k'o te k'o, bon yehˬ aˉ po k'o hpawˇ mehˆ hpfuhˆ hpfuhˆ tcuh ve hk'e le G'uiˬsha ceh chiˇ nyi leh, G'uiˬsha k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a suh ceh ngaˬ hui g'a yuˬ leh ngaˬ hui te ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ, iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai g'a ve Peˍtruˆ chi Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ chi ve teˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui yaꞈ k'aw juˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˇ suh k'ai ve law k'o, pa haˉ chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui juˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ leh hk'aˬ htaˆ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ chiˇ nyi leh, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ leh hk'aˬ htaˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ nyi leh, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ htaˆ G'uiˬsha hpawˇ maˇ hpfuhˆ leh, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ htaˆ G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai laˇ leh, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai laˇ law k'o, luˬ ve sheˆ ve oˇ htaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ nyi a ve mehˆ shiˍ hpaˆ a laˇ ve pa taw, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e ve. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ shiˍ maˇ chiˇ nyi a leh, ngaˬ hui awˬ baˆ awˬ paˇ awˬ kui, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve, ngaˬ hui ponˬ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ ve, ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ ve ceh ngaˬ hui cawˇ caˇ leh, uˉ hkui naˇ tcuhˉ leh te laˇ law k'o, iˉ kaˆ hk'aw ngaˬ hui tuˬ loꞈ e tuˬ yoˬ. Pa haˉ hk'aw ngaˬ hui tuˬ loꞈ e tuˬ yoˬ. Luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui tuˬ loꞈ e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a yiˉ te chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ hpaˆ k'ai leh nyi a ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ ponˬ laˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ gaˬ la tuˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ jaˇ awˬ ji hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ paˇ awˬ kui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo hk'a caw zuhˇ cawˬ chehˇ ve, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ponˬ veu leh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ nyi a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ loˬ. Chaw hpawˇ hpawˇ mehˆ hpfuhˇ taˇ hpfuhˆ loˬ. Ngaˬ hui ponˬ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui ponˬ tuˬ ve cawˇ caˇ leh mehˆ hpfuhˇ teˇ hpawˇ hpfuhˆ peuˬ leh G'uiˬsha vuiˇ daꞈ ve taˇ te piˇ loˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ G'uiˬsha hpawˇ hpfuhˆ nyi a leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'aˇ suh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui hkui piˍ ciˍ ve law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ aꞈ nyi a nyi sheˍ. Aˬ miˍ hk'aˬ maˇ toꞈ hehˆ ve aˬ miˍ beuˬ hpu hk'aw baˬ keu kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ. Oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh kaꞈ hkeuꞈ e ve maˇ cawˬ k'oˆ ve mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, laˇ caˬ shiˉ hk'aˬ ma haiˬ ve awˬ hkawˇ hk'aw, Daˍyeˍlaˆ baˬ keu piˇ kaꞈ, laˇ caˬ shiˉ teˇ peuˬ kaꞈ mawꞈ k'awꞈ ngaˉ leh Daˍyeˍlaˆ maˇ cheꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ nyi a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teh a leh nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'a ngaˬ hui maˇ awˬ to hpehꞈ tuˬ ve ponˬ tuˬ ve ceh ngaˬ hui cawˇ caˇ law k'o, ngaˬ hui lehˬ iˉ kaˆ hk'aw lo tuˬ loꞈ e tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ ve mehˆ shiˍ hk'aˬ kaꞈ lo nyi a ve le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ kaꞈ lo teh a ve le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ hpawˇ hpfuhˇ a ve le. G'uiˬsha hpawˇ laˇ, maˇ heˆ leh a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh laˇ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ hpfuhˆ peuˬ leh, G'uiˬsha haꞈ nyi a leh, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve hk'aˇ suh teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpawˇ nyi peuˬ chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ te hpanˍ leh teˇ ceuˬ le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve tehꞈ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ leh gaˇ laˇ. Nawˬ hk'aw nyi ma cawˬ ve nawˬ htaꞈ chiˇ nyi leh nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ chehˇ yoˬ yuˬ leh, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ k'oˍ laˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw hk'a biˇ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh, keunˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo k'o, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ mawˬ piˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˉ lo la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ga laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.